Ai, ko awak kaji kini nan deh, ko. Sabab ambo tahu dak tahu dong deh. Antah lai ka mati, antah lai ka iduik awak laki bulan katigo, tak indak mau wirik sakali sabulan je mah. Ah, kini sado Bapak Ibu. Apo yang partamo sakali nan indak putuih? Yang partamo sakali kato Rasulullah, sadaqatin jariyatin. Sadakah jariah. Sadakah jariah tu apo ngko? Ndak sadakah jariah lah. Ado lo urang mamana sadakah jariah, cicik paluah awak naiak, usaho awak naiak, ndak itu doh. Sadakah jariah tu adolah sadakah nan bisa dimanfaatkan sapaningga awak. Contoh, tibo musajik dibali lapiak ko ciek yang ah. Lian ado jo dipakai urang lapiak ko yang, ayang lah mandi, lah mati. Kini yo cayang lo mati sudah ko nah. Cameh lo cayang. Kini cayang masih iduik. Ah, cayang bisuak mati. Yo sudah ko lah pasti nyo. Datuak ke ka mudo le ko dah. Alun tantu ke ka lamo ke umua le ko dah. Tuak Bunsu kan sanak kontan ambo ka. Ah, dibali lapiak salai untuak surau ka, untuak masajik tu nyo awal ka. Kironyo maningga, lai sumbayang juo urang di lapiak tu. Pahalo mangalir. Apolagi keramik, apolagi pesantren, apolagi simin. Kalau simin tu bilo baganti, eh. Di wakau simin sakaruang ka surau ka. Lai lakek jo bilo ka tangga, eh. Kalau keramik ko bisa diganti urang jo keramik ente, Pak. Kalau simin ndak. Ah, tetap jo manarimo urang mati tadi. Jadi, ande urang basadakah, urang berwakaf, ndak pernah miskin. Cubolah caliak dek ande. Awak pitih awak sajuta, nyo ko awak sadakahan 100, tu tingga 900 ko. Rugi awak 100, ndak. Kalau pitih awak sajuta, awak sadakahan 100, nan 100 tu tingga tu nyo ni. Nan 900 tu tantu nasib itu lai. Bayia listrik lah, bayia martabak mesin, sagalo macam bisuak itu. Iyo, apolagi nan mudo-mudo matah tu malam nyo cisi goreang, baso dicari, eh, martabak Banduang. Iyo, somai ke dicari, eh, ni somai lamak deh tu. Ah, ini. Jadi, kalau ado awak basadakah, mulai bisuak, kalau ado galang awak di rumah, subang awak nan agak 2 kilo, ah, wirik bulan katibo, angkuik ka surau. Ah, kumpuan galang tu siko. Galang, subang, cincin. Karena gunoi kongko mambangun santren, mambangun surau. Tu contoh. Itu nan ka indak putus. Nan wak agiahan di jalan Allah. Tapi kalau nan awak sadakah lalu ka pakai sadakah awak angko. Tu pahalo e wakatu awak sadakah dunia yang. Pi jan baganti lo sadakah bisuak ka pakai ah. Assalamualaikum, mau lo kia, sadakah kia ang nak mangilir dah. Ah, ndak lo deh tu dah. Sadakah lah ka pakai tu agak duo tekong. Jan satangah tekong. Oh, konde ko sabilik nah, satangah tekong sadakah. Assalamualaikum, mau lo kia apa nah deh tu. Nah, siko lian jo pakai lalu-lalu lai. Hai, agiah ini. Oh, dia siko di Tanjuang Koto. Koto. Eh? Ngalih ko Datuak ni ko? Oh, Datuak, yo, Datuak kito. Ah, Datuak ni je. Ah, lah. Jadi, Bapak Ibu yang menghormati, yang indak putus tu sadakah jariah. Manyo ka mano iko? Baiak barupo pitih, baiak barupo ameh, baiak barupo tanah. Ko contoh e ko, surau ko dibuek di ateh tanah urang Koto misalnyo ko. Anduang awak punyo, anduang awak tu lah maningga kini ko. Ah, dibuek jo awak sumbayang limo kali samalam siko, awak sumbayang tarawih di siko, awak bawirik siko, yang ni talok wirik dek yang kami sakali 15 ari. Ah, sudah ko nak tibo ngayang awak duo je. Yo kan tuanku tu namo suruah sakali 15 ari, dia lai nyo wirik 15 ari. Ah, tu awak baduo ambo japuik yang ko mah. Nomor HP yang kan ado dek ambo. Yang kito wirik kini yang kito baduo je cubo. Eh? Ka Padang dakek dek itu nyo, oto je rancak. Ha, mangalah sahari wirik di telepon, eh. Tigo hari ka wirik nah di telepon, eh. Nah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, ini yang pertama. Dibagi siapa? Ndak lo sa dipaso deh. Bagi nan dilapangkan dek Allah rasaki. Awak ka makan je ndak ado doh. Tu subang lo ka diwakau tu je ndak ado carito tu. Ah, bagi nan lapang rasaki dunsanak yang hadir, pergilah. Berangkatlah mewakafkan tanah, mewakafkan emas, mewakafkan pitih seikhlasnya. Kenapa, Tuangku? Itulah investasi, itulah tabungan, itulah nan ka dibawo ka aki. Salabiah dak, dek, umah ancak ayang lah, bolah naiak umah ayang ni. Gatimo, ko maaf yo, ndak ado dosa namo doh. Sabanyak ko wak siko gatimo umah ayang paliang ka maha nyo, ancak ndak umah ayang pi maha. Ah, mati ayang jo apak, apak Aji tadi jo ayang ko, umah tu tingga tu nyo tu. Oh, dikubuan gadang lah pusaro dibuek tu. Sagadang tu umah ka dikubuan. Baa dek ayang, ka bakubuan umah tu dek ayang. Tu bangih je ayang mancaliak, apo baa caro? Cek ayang jak tadi bangih je mancaliak. Ah, tu. Bara miliar dek ande mambuek umah tu, tu. Mati, tingga. Oto, samaha tu, oto judi tu, bara maha tu, ah? 7 juta bali tu, ah. Mati, tingga. Di nak indak tingga mangko. Ah, ko aco ko ambo, ah. Dibalian dek ambo oto di urang, bo ka oto tu ka surau, ka musajik, ka surau, ka pesantren. Mambaok cewek kan ado tu, ciek cewek urang rumah ambo ciek ambo baok tu nyo tu. Cengkok cewek ado oto ambo ko, caliak lah BA tu ah. Pek baliak lapan-lapan ado ambo ngonceng cewek gitu. Karajo kan tu, pai mangaji ka masajik. Pai ka pesantren, mantan anak pesantren, pesantren Pasaman tadi itu gunonyo. Nah, jadi salamo induak dunsanak ambo lai mangana iduik ka batuka jo mati, mangana dunia ka batuka jo akhirat, pastikan dunsanak sisihan tu ka dibawa ka akhirat. Tu dunia ko badona lamo ko. Kok lamak tambek oto urang ulih. Kok lamak sabantanyo, gancak sabantanyo, kuaik sabantanyo, kayo sabantanyo. Nan salamo-lamo tu apo ko? Nan salamo-lamo tu akhirat. Hum fiha khalidun tu. Nah, jadi kini ande-ande ambo, dunsanak ambo sadonyo, nan ka dipikia lai, kok batuka iduik ko jo mati. Kok batuka dunia ko jo akhirat. Nyo tu tak ado urang manunggu awak kan, oh, ko mudo lai, dak ado carito dah. Baiak mudo, baiak tuo, tetap jo nyo innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, jadi ko yang mampasanan ka ande-ande, jan sampai ndak ado beko nan ka dibawo mati. Jan sampai barangkek kosong kapa awak. Pikia-pikialah, ko sumbayang lah bara lah sumbayang wak baru yang. Kok haji wak nan ditarimo umrah awak, lah pai umrah awak sado e ko. Pai lah lai. Bilo ka pai lai? Pitih. Kok ndak amuah ande pai jo ambo? Gratis. Ndak mambayia-bayia limo pialah jo kini doh. Alah ka pai je bayia. Ambo bisuak ko manggelar umrah satahun, tapi ambo yo ndak pitih doh. Ambo dibawo urang je nyo ceang. Amuah Buya pai jo travel kami. Ambo ndak bapitih doh, pai je nyo. Ambo ndak bajamaah doh, pai je Buya nyo adeh tu. Barangkek tanggal 30 Desember, ah, tibo di sinan tanggal 30 tu. Lah satahun baru pulang baliak. Tanggal 12 pulang liak, kan lah satahun tu. Barangkek Desember, pulang Januari. Barangkek 2023, pulang 2024. Ha, kok ado ande-ande siko nan taniaik pai umrah, ha, pai jo ambo. Ndak mambayia-bayia kini doh. Ha, bilo ka pai, pai. Awak yo pai jo Tuangku, umrah jo Tuangku, ha, daftar. Gratis, ndak bayar-bayar. Nah, jadi Bapak Ibu yang menghormati, iko nan awak mulai pikia lai deh. Kalau tu dunia umah buruak ampik e kan alah. Kok ka dimakan banyak sangenek e alah. Lah jaleh. Pi kok nyampang beko tibo nan mananam manjapuik. Kok tibo nan mampunyo manjapuik, nan mananam datang mambubuik, a nan ka awak bao. Dulu kalau ambo sampai lo di siko, kalau mati tu baso awak e pulang kampuang. Kampuang wak dari Tanjuang Aua ko deh. Eh? Di Balikpapan namo siko ko? Oh, kampuang uni di Balikpapan. Ah, iyo. Ndak di dunia ko kampuang awak sabananyo doh ko. Kampuang awak sabananyo di akhirat. Kalau pulang tu ado nan dibaok. Caliaklah dek awak, pulang urang dari Jakarta, a dibaok empak dek awak? Iyo, apo namo e dibaok e? Dodol. Labo a dibaok e dek? Ai, labo namo itu, di labo. Ayo pulang Jakarta baok labo. Pulang dari Medan a dibaok? Labo, oh, salah. Pulang di Pakanbaru a dibaok? Ceyang pulang di Padang a Ceyang baok? Ni pernah Ceyang baok mingkuang tu. Ayang tiok ari ka Padang mah. Ah, pulang dari Padang baok mingkuang. Pulang wak ka akhirat a dibaok? Lamang apo? Ayo amal. Ah, cubolah kalau lah tantu dek awak ka dibaok, alah cukuik raso nan ka dibaok tu. Lah cukuik amal, bara sumbayang wak baru, bara puaso wak, bara sadakah wak, bara haji wak, bara umrah wak, lamak nan ditarimo dek Allah. Awak lah sumbayang ko, ah, sumbayang nan ma nan ditarimo dek Allah baru. Subuah awak tadi ko, zuhur jo asa awak tadi, tali cukuik rukun saraik, tali indak. Ko awak ngaji sabulan je. Kalau dikaji rukun saraik kini, Bapak Ibu, saraik sumbayang je sudah kini je ko. Saraik sumbayang tu limo. Ah, bulan katibo lo rukun e, ah, ndak jadi dah. Tu mako kaji sakali sabulan ko kacau mangacau je. Kacau, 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 sajam sudah lai. Hanyo mangaji ne, ne. Ah, dikaji kini saraik sumbayang limo. Ndak takana ge dek andeh ni tu dah. Andeh kali sumbayang je kan. Lah, gali je. Lai awak sumbayang. Ah, saraik e limo. Ah, nan partamo dek uni. Ah, nan tu deh tu. Akan masuak sarugo lo rencana e. Saraik sumbayang. Ah, saraik sumbayang tu nan partamo sakali barasiah daripado najis. Ah, najis tu tigo lo dek andeh tu. Najis gadang, najis manangah, najis kecil. Ah, caro mambarasiahnyo tigo lo. Kalau najis gadang, duo dek tadi ako, jilek anjiang ciek, jilek babi ciek. Lah pernah uni dijilek babi? Manampak babi lai pernah? Kan alah jo namo itu. Nampak jawi dari jauah. Dijilek anjiang pernah? Balan basobok jo anjiang. Nampak jauah jo je. Ndak ado baanjiang ayah anak ni doh. Ndak paburu e doh. Suruah lai paburu lai. Ah, dijilek e wang ko. Basuah tujuah kali, salah satu nan tujuah jo tanah. Najis mughallazah. Nan kaduo najis mutawasitah. Najis mutawasitah sakalian cirik. Cirik ayam, cirik jawi, cirik kambiang, cirik awak. Kecuali cirik minyak. Ha, cirik minyak indak tu doh, dek. Tu indak najis, buliah dimakan tu. Buek samba lado ge lamak tu. Ah, bilo tasuo najis manangah, mambasuah tigo saraik. Nan partamo ilang aia e, nan kaduo ilang bau e, nan katigo ilang raso e, nan kaampek ilang warno e. Ah, baa raso e cirik ko gatin deh. Lah ado panah gati ambo paik inyo. Ndak picayo, cubolah. Lah, barasiah lo najis kecil, najis manangah. Sudah tu nan katigo najis kecil, mukhafafah. Najis apa itu? Najis anak ka sungai, anak laki-laki yang alun mamakan apo-apo e, kecuali nan apo dek ka tangah? Cirik tadi juo takana dek ka tangah. Ka sungai anak laki-laki nan mamakan, nan diminum susu induak je barunyo. Ado anak awak laki-laki ko, nyo manyusu je barunyo deh. Lo do makan nasi lai, kanai awak dek ka sungai talakuang awak. Ah, tu siram je jo aianyo tu. Disiram je jo aia, alah barasiah tu mah. Ndak usah dikocek-kocek mano. Ah, barasiah najis ko. Sudah tu naiak nan kaduo, barasiah daripado hadas. Hadas ado duo. Nan partamo hadas besar, nan kaduo hadas. Kalau hadas besar apo dek awak tu? Haid, wiladah, maaf, berhubungan suami istri. Tigo. Tu berhadas besar, mandi janabaik. Ah, niaik mandi janabaik ko banyak urang ndak pandai ni ko. Nawaitul ghusla, lah ka balaki je baraja. Padohal haid e sajak umua 14 taun ko. 14 taun baru nak gadih-gadih ko, 12 taun lah haid den deh mah. 9 tahun paling capek. Alah tantu ne niaik mandi janabaik tu ni. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari min jami'il badani fardan alayya lillahi. Ndak dapek doh tuangku basuah awak jo nah. Sangaja aku mandi janabat wajib karano Allah. Ah, tu. Haid bagi ibu-ibu nan matah-matah, laki baumua 45, 50 ah. Sudah tu baranak, tu mandi. Lah sudah tu tuangku nan kaduo najis, hadas kecil. Kalau hadas kecil bauduak, bauduak ko payah. Sarek e anam rukun e. Rukun uduak tu anam deh. Nan partamo baniaik. Lai baniaik awak ka manjawek aia. Nan kaduo manga lai. Sudah baniaik manga awak lai. Pai sumbayang juo lai. Basuah muko lo. Sudah basuah muko, tangan. Manga iduang. Sudah muko, tangan. Sudah tangan. Ndak pernah manjawek aia urang siko baa carito, eh. Aniang miang. Kaniang ndak. Kapalo. Manyapu kapalo. Manyapu kapalo ndak jo sapu lidi doh. Manyapu kapalo jo tangan. Ha, sudah manyapu kapalo lai. Talingo ndak masuak doh. Kaki. Lah bara randai tu. Partamo baniaik, kaduo basuah muko, katigo basuah tangan, kaampek nyapu kapalo, kalimo basuah kaki, kaanam taratik. Nan ma nan payah angku ka murah, nan payah nan dikecekan muko singgo ma. Tu nan payah. Nan ma nan dikecekan muko. Uni ma muko ni. Ah, lah cameh ya. Iyo, awak manjawek aia tu tantu dek awak mambasuah muko, nan ma nan muko, singgo ma bateh ka ateh, singgo ma bateh ka bawah, singgo ma bateh ka suok, singgo ma bateh ka kida. Antu ni lah. Ah, bawa awai, awai muko ya. Lah, bateh ka ateh ko sajak mulo tumbuah rambuik di ateh. Kalau ka bawah e, sado nan nampak ko, ah. Bawah ko indak. Kan nampak ko, ah, muko ko, ah. Kalau ka suok e, singgo tali tuduang ko, ah. Tali suntiang, suntiang namo dek awak nah. Ah, suntiang rambuik, suntiang awak, siko ka bawah ko, ah. Siko, ah. Jadi, bateh di tumbuah rambuik di ateh, di siko rambuik ka bawah ko, ah, ka mari e, ah, di siko ka bawah. Ko indak basuak doh, ah. Ah, di siko ka ateh e. Tu muko, kalau satu kali ni basuak. Ndak kanai ko urang ko. Ndak sah basuah muko. Kalau basuah muko ndak sah, ndak sah lo uduak. Dek tantu dek awak ma bateh muko. Mambasuah muko wajib. Ya, ma muko tu, nan muko tu ma. Atau sajak siko sampai ka bawah. Atau sampai ka mari, atau sampai ndak tantu urang ko. Ah, tu dimulai dari di ateh tumbuah rambuik mulai partamo. Kalau rambuik kami nan lah abih, nan lah colak, kon jan sampai ka mari dulu dibasuah, payah awak dek. Yo, awak laki-laki dek kapalo agak angek ko. Acok bapikia mungkin taman katurunan, abih rambuik saparo. Yo. Ko dek agal apo nan jo urang galakan? Awak dek pagalakan aja tadi. Ah, tu muko. Sudah tu tangan lai ko. Nan tangan tu mulai dari siko sampai ka mari, ya, cek ang. Ndak buliah basuah tangan dari siko ka mari doh, cek ang. Ndak sah uduak awak doh, cek ang. Kan ado keran tu, cek ang, nyo tu model ko ndak sah. Ah, ko cek ang, dari siko ko sampai ka mari. Ilal, ah, yo, model tu. Urang tuo tahu, ya, tahu model ko. Ilal marafiq. Lah jaleh randai tu. Ndak baa kaji dibaco ko. Marang aja deh. Ngaji sakali sabulan. Kalau bara bulan awak nak ka mari ko, lah 4 bulan, 4 bulan, talah 5 bulan katinyo. Yo, urang ko namo lo ko kabatulan dek basobok dek ceyang, eh, patang nyo ko. Ndak sobok tu nyo aweh lo tantu lo, kan undang le lo. Sobok. Eh? Yo, kecek anak bilo. Seke ditanyo aweh tu. Iyo, kabatulan dek basobok jo ambo tu nyo, ko nak kato kakana ke awak deh, ko. Tapi datuak ko takuik, eh. Tah nan ditakuik ne ko lah. Nyo takuik ne, tuangku tu gadang bayaran ne. Padahal awak dak ado minta-minta bayaran ke siko tu. Lah mangaji siko lah mujua mah ko. Lah ulang baliak Bapak Ibu kaum muslimin, dunsanak ambo sadonyo yang hadir. Tu muko, tangan, singgo siku. Kapalo, tigo alai rambuik. Talingo sunaik dibasuah, jadi ndak dibasuah ndak apa-apa. Kaki, singgo mato kaki. Terakhir, tertib. Barasiah tongkok lah, barasiah lah duo tu ah. Barasiah daripado najis, barasiah daripado hadas. Syarat sumbayang tadi bara? Limo, lah duo, manutuik aurat. Padusi lah tahu je urek salain duo, salain ambo dek ko ah. Nan aurat tu salain muko jo duo, salabiah aurat. Sudah tu tangko menghadap kiblat nomor ampek. Nomor limo mengenal wakatu. Luhua sampai bilo, asa sampai bilo, magarik sampai bilo, isya jo subuah ma wakatu e. Tantu dek awak itu namonyo mengenal wakatu. Tu syarat sumbayang ko, tantu dek awak dek baru sah sumbayang awak. Nah, kambali ka kaji awak, beko tingga kaji awak. Kaji awak tadi tigo ye. A nan ka dibao tadi ko, nan partamo sadakah jariah. Nan kaduo leh. Nan kaduo ilmu yang bermanfaat. Kalau ado anak awak maaja mangaji Quran, maaja Quran tu bantuak kan sepele tu nyo ciang. Manga karajo sian tu maaja Quran. Tapi tu gadang pahalo e dunsanak. Pandai jo urang sorang, uni sia guru uni mangaji Quran dulu. Ndak pandai uni mangaji doh. Sia maaja? Najin. Ni Mai namo e. Lah maningga Ni Mai tu. Eh? Ayang ado lo maaja mangaji dulu. Ma ado. Eh? Di muko Mak Ceyang. Ah, Ni Mai tu Cik Doi. Uni kini lai pandai baco Quran. Ah, senek tingga je lai. Ah, kalau lai ni baco jo Quran, Ni Mai tukang tunjuak tu ni dapek jo pahalo e. Kecek awak bagagah maaja Quran, apolagi maaja tasawuf, apolagi maaja tarikat, apolagi maaja di pondok pesantren tu. Pandai jadi tuangku, pandai baco kitab, pandai badoa, pandai sadolah e. Ah, bagagah tian dek pahala ulama yang maajakan ilmu. Di nan kaduo, ilmu yang bermanfaat. Kalau sadakah jariah tu urang kayo bisa, angku kami nan bansaik, bah. Ado kesempatan. Apa itu? Maaja. Ndak jo bisa doh ko. Kayo indak, maaja indak, alai auladin salihin yad'u lahu, anak yang soleh. Lai awak baranak? Lai ado baaja mangaji? Lai mamasuakan pesantren? Po lai. Ado doh, mangaji pesantren 2 minggu banti lai. Tu model anak awak siko. Kalau anak awak siko, jan siko masuak pesantren e. Ah, masuak pesantren ka Pasaman gitu, nak ka pulang gitu dah. Kok masuak siko tu pulang je tiok hari je. Antaan tampek ambo kinali tu. Banyak urang preman ngaji Bapak Ibu di Pasaman. Ha, di kama, di ma uni mangaji e? Di Pasaman, mandanga di Pasaman tu je lah takuik urang danga tu. Hoi, bahayo nak ni tu, Pasaman ngaji, Pasaman. Pi guru kan Piaman, Muhammad Arif e. Nah, di dunsanak ambo di mana saja berada, pastikan salah satu dari, kok ado anak awak duo, kok tigo, kok ampek, kok limo, ado nek e nan ka jadi urang saliah e. Di urang saliah tu ndak jadi labai, ndak jadi katik tu jo doh. Lah mangaji we e, tahu dek e jo agamo, ndak tingga sumbayang e lai, lai didoa dek wak ceang. Anak wak, anak wak e. Imam katik urang kampuang ko bilo dimintak je ko. Labai imam katik tuangku bilo dimintak e dek anak wak, mandoa wak, didoa dek wak pai ka rumah wak. Mambayia. Pas iko mandoa basadakah, ndak sadakah doh. Lai sadakah 2000 lo ndak? Wah, labai sadakah, rumah awak mandoa rayo, agiah sadakah. Kalau anak awak, Bapak Ibu, tiok sudah sumbayang awak doa ne ceang. Lai sumbayang jo anak awak tu. Awak walaupun iduik ceang, kan masih iduik kalau awak. Lah tu 55 umua ayang. Ceang. Lah bara umua ceang ni, ceang? 30 ah. Lah 69. Barati apak lah 70 labiah tu, Pak Haji tadi. Ah, nanti ayang kalau maningga, bara urang anak ayang? Ampek anak ceang. Kalau nyo sumbayang ka ampek-ampek itu ceang, ah, tiok sudah sumbayang, ceang dapek. Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya birahmatika ya arhamar. Tapi kalau ndak pandai mandoaan tu, yo ndak dapek doa ceang doh. Keceang ke doaan den. Sia. Yo kan ciek dulu, jan tigo ni kan alun. Andai lai ado baranak. Lai bara? Limo. Tigo nye. Lai ado nan jadi ungku? Ndak ado doh, jadi a nye. Di polisi jadi guru. Ha, kecek angkek, bisuak kecek angkek. Doa den. Ha, uni lai baranak. Eh, mandua eh. Ndak ado uni baranak doh. La ilaha illallah. Ha, ni, jan cameh. Kalau urang ndak baranak, banyak urang mandoa neh. Seluruh muslimin dan jan cameh lo ni. Urang gadih, urang bujang, urang mandua, dunsanak e, muslimin dan muslimat. Sado e tiok Jumaik dapek doa lo. Allahummaghfirli walil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat. Kecek urang di mimbar. Ha, tu. Lah, jadi tigo ko harus ado dek awak agak ciek. Kok ndak sadakah jariah, kok ndak anak yang saliah, kok ndak ilmu yang bermanfaat, kok ndak nanti ndak dapek apo-apo awak. Badona lah ka banyak amal awak dek teh dunia. Kadang amal tu bacampua lo jo riya. Kalau di adok urang sumbayang e sabana lamo, di adok urang banyak ko lamo. Au. Au aja limo kali. Au. Au. Alah mancaliak urang salah lai, bar. Salahan, pahalo nan ka dapek dek tu. Ah, mako ado ni nan mangikuik awak nanti ni. Awak maningga, ado sadakah karamik sakotak. Lai sambayang jo urang di surau tu lai, dapek jo pahalo e. Ado anak yang salih mandoakan awak. Ado kok manunjuakan anak awak agak surang pandai mambaco Quran. Alif duo di ateh, an ditunjuakannyo. Alif duo di ateh, an duo di bawah, in duo di dapan, un. Ayo tu. Ba duo di ateh, ban duo di bawah, bin duo di dapan, bun. Ha, capek pandainyo ko. Jin duo di ateh, jan duo di bawah, jin duo di dapan, jun. Ha, bisuak Alia suruah gadang kaji lai. Awak yo kato ngaji lo baijoan. Ha. Iyo kato ni lo ngaji. Ha, lupo ni kini dah. Ha, kini lah suek gadang kaji urang ko. 3 hari je baijo je, batua suek gadang lai. Lah, jadi Bapak Ibu, indak dunsanak ambo di mana saja berada, pastikan ado ne nan mengalir. Jan sampai kosong awak barangkek. Kalau nan wak buek, nan wak amalkan bara bana lah. Ni kalau ado ayah awak, kalau ado induak awak, kalau ado anak awak, kalau ado kakak awak nan lah berpulang ka rahmatullah, doakan dia, sadakahkan dia, tahlilkan dia. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Di Bapak Ibu, ado ndaknyo. Jan sampai kosong awak barangkek nanti. Kosong kapa awak ni. Caliaklah urang pulang di rantau di Jakarta, kalau kosong je nye, tibo rumah ndak barago amek dek urang tu. Ndak ado doh, bajalan kaki engko. Kue so itam ciek. Urang pulang pakai oto mewah, pakai oto Innova. Hanyo pulang oto pakai so itam e buruak, so buruak e ciek dibawa. Iyo. Ha, ndak ado disapo dek urang tu barumah dek. Dicubolah baoto bakilek pulang e dende. Ha, bauda urang enek, gadang pado bajo jo kelek bajo je. Bagi teh talua ciek. Beko kami ka minum teh talua samo wali rencana ka Puncak Kiambang. Kama awak beko, di ma awak di Singoriang ko leh? Tasarah wak lo caro e. Tasarah dek inyo nan tantu sikonyo awak, ma tantu dek awak. Nah, di tu kaji a tu tongko. Itu kaji namonyo Bapak Ibu nan ka dibawo mati. Sabab ambo caliak wirik siko lah tigo kali ambo kamari, iko ka iko je urang e. Andai iko ka iko ampak ambo je. Ah, ni ko ha, ko ha. Ni Sulan. Ni Roy tibo ni Roy. Ado tibo ni Roy nak. Tu urang aja. Ado tu tuka urang, tapi lah, alhamdulillah, lah rami baru dulu ko. Dulu ambo kami di Ujan Lapek, andak sarami ko dong ko. Ah, kini lah mulai rami mah. Tapi laki-laki kurang sorang, Pak, ko. Kurang sorang jo koten, sia namonyo tu? Ah, jo poker ya. Jo poken. Ah, ado surang ya. Biasonyo duduak dek anu tu, ah, ke jo tu, ah. Ah, lah, ini amal nan ka dibawo ka akhirat. Nan kaduo ko, amanah kito sabagai urang wakatu wak iduik. Tapi ado tigo amal, bilo wak mati, amal tu manimo jo taruih. Ah, iko wak kaji kini nan dek wak. Sabab ambo tahu dak tahu doh, dek. Antah lai ka mati, antah lai ka baiduik awak laki bulan katigo, tak indak mau wirik sakali sabulan je mah. Ah, kini taruih Bapak Ibu. Apo yang partamo sakali nan indak putuih? Yang partamo sakali kato Rasulullah, sadaqatin jariyatin. Sadakah jariah. Sadakah jariah tu apo ngko ndak sadakah jariah lah? Ado lo urang mamana sadakah jariah, cicik paluah awak neh, usaho awak neh, ndak itu doh. Sadakah jariah tu adolah sadakah nan bisa dimanfaatkan sapaningga awak. Contoh, tibo musajik dibali lapiak ko ciek yang ah. Liak ado jo dipakai urang lapiak ko yang, ayang lah mandi, lah mati. Kini yo cayang lo mati sudah ko nah. Cameh lo cayang. Kini cayang masih iduik. Ah, cayang bisuak mati. Yo sudah ko lah pasti nyo. Datuak ke ka mudo le ko dah. Alun tantu ke ka lamo ke umua le ko dah. Tuak Bunsu kan sanak kontan ambo ah. Ah, dibali lapiak salai untuak surau ah, untuak masajik tu nyo awal ah. Kironyo maningga, lai sumbayang juo urang di ateh lapiak tu. Pahalo mangalir. Apolagi keramik, apolagi pesantren, apolagi simin. Kalau simin tu bilo baganti, eh. Di wakau simin sakaruang ka surau ah. Lai lakek jo bilo ka tangga, eh. Kalau keramik ko bisa diganti urang jo keramik ente, wah. Kalau simin ndak. Ah, tetap jo manarimo urang mati tadi. Jadi, ande urang basadakah, urang berwakaf, ndak pernah miskin. Cubolah caliak dek ande. Awak pitih wak sajuta, nyo ko wak sadakahan satuih, tu tingga 900 ko. Ugi wak satuih, ndak. Kalau pitih wak sajuta, wak sadakahan satuih, nan satuih tu tingga tu nyo ni. Nan 900 tu tantu nasib itu lai. Bayia listrik lah, bayia martabak mesin, sagalo macam bisuak itu. Iyo, apolagi nan mudo-mudo matah tu malam nyo cisi goreang, baso dicari, eh, martabak Banduang. Iyo, somai ke dicari, eh, ni somai lamak deh tu. Ah, ini. Jadi, kalau ado awak basadakah, mulai bisuak, kalau ado galang awak di rumah, subang awak nan agak 2 kilo, ah, wirik bulan katibo, angkuik ka surau. Ah, kumpuan galang tu siko. Galang, subang, cincin. Karena gunoi kongko mambangun santren, mambangun surau. Tu contoh. Itu nan ka indak putus. Nan wak agiahan di jalan Allah. Tapi kalau nan wak sadakah lalu ka pakai sadakah awak ko. Tu pahalo e wakatu wak sadakah dunia yang. Pi jan baganti lo sadakah bisuak ka pakai ah. Assalamualaikum, mau lo kia, sadakah kia ang nak mangilir dah. Ah, ndak lo deh tu dah. Sadakah lah ka pakai tu agak duo tekong. Jan satangah tekong. Oh, konde ko sabilik nah, satangah tekong sadakah. Assalamualaikum, mau lo kia apa nah deh tu. Nah, siko lai ado jo pakiah lalu-lalu lai. Hai, agiah ini. Oh, dia siko di Tanjuang Koto. Koto. Eh? Ngalih ko Datuak ni ko? Oh, Datuak, yo, Datuak kito. Ah, Datuak ni je. Ah, lah. Jadi, Bapak Ibu yang menghormati, yang indak putus tu sadakah jariah. Manyo ka mano iko? Baiak barupo pitih, baiak barupo ameh, baiak barupo tanah. Ko contoh e ko, surau ko dibuek di ateh tanah urang Koto misalnyo ko. Anduang awak punyo, anduang awak tu lah maningga kini ko. Ah, dibuek jo awak sumbayang limo kali samalam siko, awak sumbayang tarawih di siko, awak bawirik siko, yang lai talok wirik dek yang kami sakali 15 ari. Ah, sudah ko nak tibo ngayang awak duo je. Yo kan tuanku tu namo suruah sakali 15 ari, dia lai nyo wirik 15 ari. Ah, tu awak baduo ambo japuik yang ko mah. Nomor HP yang kan ado dek ambo. Yang kito wirik kini yang kito baduo je cubo. Eh? Ka Padang dakek dek itu nyo, oto je rancak. Ha, mangalah sahari wirik di telepon, eh. Tigo hari ka wirik nah di telepon, eh. Nah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, ini yang pertama. Dibagi siapa? Ndak lo sak dipaso deh. Bagi nan dilapangkan dek Allah rasaki. Awak ka makan je ndak ado doh. Tu subang lo ka diwakau tu je ndak ado carito tu. Ah, bagi nan lapang razaki dunsanak yang hadir, pergilah. Berangkatlah mewakafkan tanah, mewakafkan emas, mewakafkan pitih seikhlasnya. Kenapa tu? Itulah investasi, itulah tabungan, itulah nan ka dibawa ka aki. Salabiah dan dek umah ancak ayang lah, bolah naiak umah ayang ni. Gatimo, ko maaf yo, ndak ado dosa namo doh. Sabanyak ko, was ko gatimo umah ayang paliang ka maha nah, ancak ndak umah ayang pi maha. Ah, mati ayang jo apak, apak Haji tadi jo ayang ko, umah tu tingga tu nyo tu. Oh, dikubuan gadang lah pusaro dibuek tu. Sagadang tu umah ka dikubuan. Baa dek ayang, ka bakubuan umah tu dek ayang. Tu bangih je ayang mancaliak, apo baa caro? Cek ayang jak tadi bangih je mancaliak. Ah, tu. Bara miliar di ande mambuek umah tu, tu. Mati, tingga. Oto, samaha tu, oto judi tu, bara maha tu, ah. 7 juta bali tu, ah. Mati, tingga tu. Di nak indak tingga mangko. Ah, ko aco ko ambo, ah. Dibalian dek ambo oto di urang, ambo ka oto tu ka surau, ka musajik, ka surau, ka pesantren. Mambaok cewek kan ado tu, ciek cewek urang rumah ambo ciek ambo baok tu nyo tu. Cengku cewek ado oto ambo ko, caliak lah BA tu ah. Pek baliak lapan-lapan ado ambo gonceng cewek gitu. Karajo kan tu, pai mangaji ka masajik. Pai ka pesantren, mantan anak pesantren, pesantren Pasaman tadi itu gunonyo. Nah, jadi salamo induak dunsanak ambo, lai mangana iduik ka batuka jo mati, mangana dunia ka batuka jo akhirat, pastikan dunsanak sisihan tu ka dibawa ka akhirat. Tu dunia ko badona lamo e ko. Kok lamak tambek oto urang ulih. Kok lamak sabantanyo, gancak sabantanyo, kuaik sabantanyo, kayo sabantanyo. Nan salamo-lamo itu apo ngko? Nan salamo-lamo tu akhirat. Hum fiha khalidun tu. Nah, jadi kini ande-ande ambo, dunsanak ambo sadonyo, nan ka dipikia lai, kok batuka iduik ko jo mati. Kok batuka dunia ko jo akhirat. Nyo tu tak ado urang manunggu awak kan, oh, ko mudo lai, dak ado carito dah. Baiak mudo, baiak tuo, tetap jo nyo innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, jadi ko yang mampasanan ka ande-ande, jan sampai ndak ado beko nan ka dibawo mati. Jan sampai barangkek kosong kapa awak. Pikia-pikialah, ko sumbayang lah bara lah sumbayang wak baru yang. Kok haji wak nan diterimo umrah awak, lah pai umrah awak sado e ko. Pai lah lai. Bilo ka pai lai? Pitih. Kok ndak amuah ande pai jo ambo? Gratis. Ndak mambayia-bayia 5 piala jo kini doh. Alah ka pai je bayia. Ambo bisuak ko manggelar umrah satahun, tapi ambo yo ndak pitih doh. Ambo dibawo urang je nyo ceang. Amuah Buya pai jo travel kami. Ambo ndak bapitih doh, pai je nyo. Ambo ndak bajamaah doh, pai je Buya nyo adeh tu. Barangkek tanggal 30 Desember, ah, tibo di sinan tanggal 30 tu. Lah satahun baru pulang baliak. Tanggal 12 pulang liak, kan lah satahun tu. Barangkek Desember, pulang Januari. Barangkek 2023, pulang 2024. Ha, kok ado ande-ande siko nan taniaik pai umrah, ha, pai jo ambo. Ndak mambayia-bayia kini doh. Ha, bilo ka pai, pai. Awak yo pai jo Tuanku, umrah jo Tuanku, ha, daftar. Gratis, ndak bayar-bayar. Nah, jadi Bapak Ibu yang menghormati, iko nan awak mulai pikia lai deh. Kalau tu dunia umah buruak ampik e kan alah. Kok ka dimakan banyak sangenek e alah. Lah jaleh. Pi kok nyampang beko tibo nan mananam manjapuik. Kok tibo nan mampunyo manjapuik, nan mananam datang mambubuik, a nan ka awak bao. Dulu kan lamo sampai lo di siko. Kalau mati tu baso awak e pulang kampuang. Kampuang wak dari Tanjuang Aua ko, deh. Eh? Di Balikpapan namo siko ko? Oh, kampuang Uni di Balikpapan. Ah, iyo. Ndak di dunia ko kampuang awak sabananyo doh ko. Kampuang awak sabananyo di akhirat. Kalau pulang tu ado nan dibaok. Caliaklah dek awak, pulang urang dari Jakarta, a dibaok empak dek awak? Iyo, apo namo e dibaok e? Dodol. Labo a dibaok e dek? Ai, labo namo itu, di labo. Ayo pulang Jakarta, bawa labo. Pulang dari Medan, a dibaok? Labo, oh, salah. Pulang di Pakanbaru, a dibaok? Ceyang pulang di Padang, a Ceyang baok? Lai pernah Ceyang baok mingkuang tu? Ayang tiok ari ka Padang mah. Ah, pulang dari Padang baok mingkuang. Pulang wak ka akhirat, a dibaok? Lamang apo? Ayo amal. Ah, cubolah kalau lah tantu dek awak ka dibaok, alah cukuik raso nan ka dibaok tu. Lah cukuik amal, bara sumbayang wak baru, bara puaso wak, bara sadakah wak, bara haji wak, bara umrah wak, lamak nan ditarimo dek Allah. Awak lah sumbayang ko, ah, sumbayang nan ma nan ditarimo dek Allah baru. Subuah awak tadi ko, zuhur jo asa awak tadi, tali cukuik rukun saraik, tali indak. Ko awak ngaji sabulan je. Kalau dikaji rukun saraik kini, Bapak Ibu, saraik sumbayang je sudah kini je ko. Saraik sumbayang tu limo. Ah, bulan katibo lo rukun e, ah, ndak jadi dah. Tu mako kaji sakali sabulan ko kacau mangacau je. Kacau, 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 sajam sudah lai. Hanyo mangaji ne, ne. Ah, dikaji kini saraik sumbayang limo. Ndak takana ge dek andeh ni tu dah. Andeh kali sumbayang je kan. Lah, gali je. Lai awak sumbayang. Ah, saraik e limo. Ah, nan partamo dek Uni. Ah, nan tu deh tu. Akan masuak sarugo lo rencana e. Saraik sumbayang. Ah, saraik sumbayang tu nan partamo sakali barasiah daripado najis. Ah, najis tu tigo lo dek andeh tu. Najis gadang, najis manangah, najis kecil. Ah, caro mambarasiahnyo tigo lo. Kalau najis gadang, duo dek tadi ko, jilek anjiang ciek, jilek babi ciek. Lah pernah Uni dijilek babi? Manampak babi lai pernah? Kan alah juo namo itu. Nampak jawi dari jauah. Dijilek anjiang pernah? Balan basobok jo anjiang. Nampak jauah jo je. Ndak ado baanjiang ayah anak ni doh. Ndak paburu e doh. Suruah lai paburu lai. Ah, dijilek e wang ko. Basuah tujuah kali, salah satu nan tujuah jo tanah. Najis mughallazah. Nan kaduo najis mutawasitah. Najis mutawasitah sakalian cirik. Cirik ayam, cirik jawi, cirik kambiang, cirik awak. Kecuali cirik minyak. Ha, cirik minyak indak tu doh, dek. Tu indak najis, buliah dimakan tu. Buek samba lado ge lamak tu. Ah, bilo tasuo najis manangah, mambasuah tigo saraik. Nan partamo ilang aia e, nan kaduo ilang bau e, nan katigo ilang raso e, nan kaampek ilang warno e. Ah, baa raso e cirik ko gatin deh. Lah ado panah gati ambo paik nyo. Ndak picayo, cubolah. Lah, barasiah lo najis kecil, najis manangah. Sudah tu nan katigo najis kecil, mukhafafah. Najis apa itu? Najis anak ka sungai, anak laki-laki yang alun mamakan apo-apo e, kecuali nan apo dek ka tangah? Cirik tadi juo takana dek ka tangah. Ka sungai anak laki-laki nan mamakan, nan diminum susu induak je barunyo. Ado anak awak laki-laki ko, nyo manyusu je barunyo deh. Lo do makan nasi lai, kanai awak dek ka sungai talakuang awak. Ah, tu siram je jo aianyo tu. Disiram je jo aia, alah barasiah tu mah. Ndak usah dikocek-kocek mano. Ah, barasiah najis ko. Sudah tu naiak nan kaduo, barasiah daripado hadas. Hadas ado duo. Nan partamo hadas besar, nan kaduo hadas. Kalau hadas besar apo dek awak tu? Haid, wiladah, maaf, berhubungan suami istri. Tigo. Tu berhadas besar, mandi janabaik, Ah, niaik mandi janabek ko banyak urang ndak pandai ni ko. Nawaitul ghusla. Lah ka balaki je baraja. Padohal haid e sajak umua 14 taun ko. 14 taun baru nak gadih-gadih ko, 12 taun lah haid den deh mah. 9 taun paling capek. Alah tantu ne niaik mandi janabek tu ni. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari min jami'il badani fardan alayya lillahi. Ndak dapek doh tuanku basuah awak jo nah. Sangaja aku mandi janabat wajib karano Allah. Ah, tu. Haid bagi ibu-ibu nan matah-matah, laki baumua 45, 50 ah. Sudah tu baranak. Tu mandi. Lah sudah tu tuanku nan kaduo najis, hadas kecil. Kalau hadas kecil bauduak, bauduak ko payah. Sarek e anam rukun e. Rukun uduak tu anam deh. Nan partamo baniaik. Lai baniaik awak ka manjawek aia. Nan kaduo manga lai. Sudah baniaik manga awak lai. Pai sumbayang juo lai. Basuah muko lo. Sudah basuah muko, tangan. Manga iduang. Sudah muko, tangan. Sudah tangan. Ndak pernah manjawek aia urang siko baa carito eh. Aniang miang. Kaniang ndak. Kapalo. Manyapu kapalo. Manyapu kapalo ndak jo sapu lidi doh. Manyapu kapalo jo tangan. Ha, sudah manyapu kapalo lai. Talingo ndak basuah doh. Kaki. Lah bara randai tu. Partamo baniaik, kaduo basuah muko, katigo basuah tangan, kaampek nyapu kapalo, kalimo basuah kaki, kaanam taratik. Nan ma nan payah angku ka murah, nan payah nan dikecekan muko singgo ma. Tu nan payah. Nan ma nan dikecekan muko. Uni ma muko ni. Ha, lah cameh ya. Iyo, awak manjawek aia tu tantu dek awak mambasuah muko, nan ma nan muko, singgo ma bateh ka ateh, singgo ma bateh ka bawah, singgo ma bateh ka suok, singgo ma bateh ka kida. Tantu ni lah. Ha, bawah awai, awai muko ya. Lah, bateh ka ateh ko sajak mulo tumbuah rambuik di ateh. Kalau ka bawah e, sado nan nampak ko, bawah ko indak. Kan nampak ko, muko ko. Kalau ka suok e, singgo tali tuduang ko. Tali suntiang, suntiang namo dek awak nah. Ha, suntiang rambuik, suntiang awak, siko ka bawah ko. Siko ka. Jadi, bateh di tumbuah rambuik di ateh, di siko rambuik ka bawah ko, ka mari e, ha, di siko ka bawah. Ko indak basuah doh ko. Ha, di siko ka ateh. Tu muko. Kalau satu kali ni basuah. Ndak kanai ko urang ko. Ndak sah basuah muko. Kalau basuah muko ndak sah, ndak sah lo uduak. Dek tantu dek awak ma bateh muko. Mambasuah muko wajib. Ya, ma muko tu, nan muko tu ma. Atau sajak siko sampai ka bawah. Atau sampai ka mari, atau sampai ndak tantu urang ko. Ah, tu dimulai dari di ateh tumbuah rambuik mulai partamo. Kalau rambuik kami nan lah abih, nan lah colak, kon jan sampai ka mari dulu dibasuah, payah awak dek. Yo, awak laki-laki dek kapalo agak angek ko. Acok bapikia mungkin taman katurunan, abih rambuik saparo. Yo. Ko dek agal apo nan jorong galakan? Awak dek pagalakan aja tadi. Ah, tu muko. Sudah tu tangan lai ko. Nan tangan tu mulai dari siko sampai ka mari, ya, cek ang. Ndak buliah basuah tangan dari siko ka mari doh, cek ang. Ndak sah uduak awak doh, cek ang. Kan ado keran tu, cek ang, nunjuak tu model ko, ndak sah. Ah, ko, cek ang, dari siko ko sampai ka mari. Ilal, ayo, pada tahu. Urang tuo tahu, ya, tahu, pada. Ilal marafiq. Lah jaleh rande tu. Ndak baa kaji dibaco ko. Marang aja deh. Ngaji sakali sabulan. Kalau bara bulan awak nak ka mari ko, lah 4 bulan, talah 5 bulan katinyo. Yo, urang ko namo lo ko kabatulan dek basobok dek ceyang, ya, patang nyo ko. Ndak sobok tu nyo aweh lo tantu lo, kan undang le lo. Sobok. Eh? Ya, kecek anak bilo. Seke ditanyo aweh tu. Iyo, kabatulan dek basobok jo ambo tu nyo tu. Ko nak kato kakana ke awak deh, ko. Tapi datuak ko takuik, eh. Tah nan ditakuik ne ko lah. Nyo takuik ne, tuangku tu gadang bayaran ne. Padahal awak ndak ado minta-minta bayaran ka siko tu. Lah mangaji, siko lah mujua mah ko. Lah, ulang baliak Bapak Ibu, kaum muslimin, dunsanak ambo sadonyo yang hadir. Tu muko, tangan singgo siku, kapalo tigo alai rambuik. Talingo sunaik dibasuah, jadi ndak dibasuah ndak apa-apa. Kaki singgo mato kaki. Terakhir tertib. Barasiah tongkol lah, barasiah lah duo tu ah. Barasiah daripado najis, barasiah daripado hadas. Syarat sumbayang tadi bara? Limo, lah duo, manutuik aurat. Padusi lah tahu je urek salain duo, salain ambo dek ko ah. Nan aurat tu salain muko jo duo, salabiah aurat. Sudah tu tangko menghadap kiblat nomor ampek. Nomor limo mengenal wakatu. Luhua sampai bilo, asa sampai bilo, magarik sampai bilo, isya jo subuah ma wakatu e. Tantu dek awak itu namonyo mengenal wakatu. Tu syarat sumbayang ko, tantu dek awak baru sah sumbayang awak. Nah, kambali ka kaji awak, beko tingga kaji awak. Kaji awak tadi tigo ye. Nan ka dibao tadi ko, nan partamo sadakah jariah. Nan kaduo leh. Nan kaduo ilmu yang bermanfaat. Kalau ado anak awak maja mangaji Quran, maja Quran tu bantuak kan sepele tu nyo ciang. Manga karajo si anu tu maja Quran. Tapi tu gadang pahalo e dunsanak. Pandai jo urang sorang, uni sia guru uni mangaji Quran dulu? Ndak pandai uni mangaji doh. Sia maja? Najin. Ni Mai namo e. Lah maningga Ni Mai tu? Ayang ado lo maja mangaji dulu? Ma ado. Di muko Mak Ceyang. Ah, Ni Mai tu Cik Doi. Uni kini lai pandai baco Quran. Ah, senek tingga je lai. Ah, kalau lai dibaco jo Quran, Ni Mai tukang tunjuak tu ni dapek jo pahalo e. Kecek awak bagagah maja Quran, apolagi maja tasawuf, apolagi maja tarikat, apolagi maja di pondok pesantren tu. Pandai jadi tuangku, pandai baco kitab, pandai badoa, pandai sadolah e. Ah, bagagah tian dek pahala ulama yang maajakan ilmu. Di nan kaduo, ilmu yang bermanfaat. Kalau sadakah jariah tu urang kayo bisa, angku kami dah bansaik, bah. Ado kesempatan. Apa itu? Mai. Lai awak baranak? Lai ado baaja mangaji? Lai bamasuak pesantren? Po lai. Ado doh, mangaji pesantren 2 minggu banti lai. Tu model anak awak siko. Kalau anak awak siko, jan siko masuak pesantren e. Ah, masuak pesantren ka Pasaman gitu, nak ka pulang gitu dah. Kok masuak siko tu pulang je tiok hari je. Antaan tampek ambo kinali tu. Banyak urang siko, urang preman. Ngaji Bapak Ibu di Pasaman. Ha, di kama, di ma uni mangaji e? Di Pasaman, mandanga di Pasaman tu je lah takuik urang danga tu. Woi, bahayo nak ni tu, Pasaman ngaji, Pasaman. Pi guru kan Piaman, Muhammad Arif e. Nah, di dunsanak ambo di mana saja berada, pastikan salah satu dari, kok ado anak awak duo, kok tigo, kok ampek, kok limo, ado nek e nan ka jadi urang saliah e. Di urang saliah tu ndak jadi labai, ndak jadi katik tu jo doh. Lah mangaji we e, tahu dek e jo agamo, ndak tingga sumbayang e lai, lai didoa dek wak ceyang. Anak wak, anak wak e. Imam katik urang kampuang ko bilo dimintak je ko. Labai imam katik tuangku bilo dimintak e dek anak wak, mandoa anak wak, didoa anak wak pai ka rumah wak. Mambayia. Pas iko mandoa basadakah, ndak sadakah doh. Lai sadakah 2.000 lo ndak? Wah, labai sudah sadakah, rumah awak mandoa, rayo, agiah sadakah. Kalau anak awak, Bapak Ibu, tiok sudah sumbayang awak doa ne ceyang. Lai sumbayang jo anak awak tu. Awak walaupun iduik ceyang, masih iduik kalau awak. Lah tu 55 umua ayang. Ceyang. Lah bara umua ceyang tadi, ceyang? 30 ah. Lah 69. Berarti apak lah 70 labiah tu, Pak Haji tadi. Ah, nanti ayang kalau maningga, bara urang anak ayang? Ampek anak ceyang. Kalau nyo sumbayang ka ampek-ampek itu ceyang, ah, tiok sudah sumbayang, ceyang dapek. Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya birahmatika ya arhamar. Tapi kalau ndak pandai mandoaan tu doh, yo ndak dapek doa ceyang doh. Kecek ke doaan den eh. Sia. Yo kan ciek dulu, nyo tigo ni kan alun.